Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 7, kaji 36 kaw na 50 hta na rai nga ai. Yesu tsun ai gaw, gumhpraw hkaw ya ai wa langai kaw hka kap ai masha lahkawng nga ai. Langai mi gaw, denari gumhpraw 500, langai wa gaw, denari gumhpraw 50 hka kap ma ai. Dai yan gaw, hka wa na n lu ma ai majaw, hka madu gaw shan lahkawng hpe shalawt dat ya sai. Dai yan hta na, kadai wa mahtang shi hpe grau tsawra na re ta, ngu ai. Simun htan let tsun ai gaw, hka grau law ai hpe shalawt dat hkrum ai wa rai na re, ngu ngai nawn nngai, ngu ai. Yesu tsun ai gaw, nang teng ai hku mahtai jaw nit dai, ngu ai. Shaloi dai numsha hpang de shi kayin yu nna, Simun hpe tsun ai gaw, ndai numsha hpe nang mu nga n ni? Ngai na nta de shang wa yang, ngai lagaw shin na ntsin nang n jaw ndai. Ndai num gaw myi prwi hte nye a lagaw madit kashin ya nna, shi a kara hte katsut kau ya ni ai. Nang ngai hpe n pup ndai. Shi chyawm gaw, ngai nta nhku de shang ai kaw nna, nye a lagaw hpe pup n sim nga ai. Nang nye a baw hpe sau n chya ya ni ai. Dai re majaw, shi gaw galu kaba ai tsawra myit hpe shi madun nga ai. Loi mi sha mara raw dat hkrum ai wa gaw, loi mi sha tsawra nga ai, ngu ai. Dai num hpe shi tsun ai gaw, na a shahpyi mara ni raw dat kau ya sade ai, ngu ai. Rau dung nga ai ni kraw kata e shahpyi mara ni hpe raw dat kau ya lu ai ndai wa gaw, kadai wa rai ta, nga nna myit shajang nga ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, mara galaw ai num hpe Yesu mara raw ya ai lam na la lu ga ai. Ya dai ni na kabu gara shiga hta, Hparishe wa Simun hte mara kap ai numsha yan hpe shingdaw yu ga. Shat lusha daw jau ai ngu ai gaw, akyu lu na matu hte shada da hkuhkau ai lam hpe madun dan ai lam mung re. Rai tim, ndai Chyum laika hta Hparishe wa Simun gaw Madu Yesu hpe ni ni htep htep yu mada nna, mara tam na matu rai nga ai hpe mu lu nga ai. Madu Karai Kasang hpe shi a ningmu hku yu mada let, shi htang da ai hku sha tsun masat na shakut nga ai. Shing rai, mara lu ai num kasha gaw shi mara shi chye ai, shagrit shanyem ai, shi myit malai kaba lu ai, Madu Karai hpe shi kamsham kamhpa ai wa mung re. Bai, Madu Karai Kasang hpe shi a ningmu hte shi a madang hte shadawn nna, shi n shakut gwi ai, bai shi hpa mung n hpyi gwi ai, Madu Karai Kasang a makau kaw ni htep ai hku nga nga ma yang rai timung, n bung hkat ai myit masa a majaw, hkam la lu ai akyu chyeju gaw, grai nan shai mat nga ai hpe anhte mu mada chye lu nga ga ai re. Dai majaw, anhte a myit masa lai kyang ni gaw mai kaja nga na ahkyak nga ai law.